Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho UNEP fasilita treinamentu kona-ba sai treinadór nian ba funsionáriu nasionál no munisipál sira. Atividade treinamentu ne'e rasik realiza iha sede nasionál CVTL, Bairru Formosa, Dili, tersa-feira, loron 7 fulan Novembru tinan 2023. Iha treinamentu ne'e ho objetivu atu hasa'e koñesimentu, liuliu área jestaun risku dezastre nian. Ita liu ba iha, hasa'e ita-nia koñesimentu ba iha área jestaun risku dezastre, ita foku ba iha sistema alerta sira. Treinamentu iha nasionál, Agora daudaun ita halo formasaun ne'e iha nivel nasionál, ita bolu treinamentu sai treinadór, treinu sai treinadór. Depois remata durante loron haat, ha'u ohin ba sesta-feira, remata, depois kontinua ba iha partisipante sira ne'ebé partisipa ne'e, sira mak sei fasilita ba formasaun ne'e. Ita-nia fokus ne'ebé maka suporta ba mai husi Green Climate Fund. Ne'ebé maka apoiu husi Agênsia de UNEP, United Nations Development Program. Ne'ebé maka suporta ka ajénsia suporta ba iha ita-nia atividade, ba iha governu, através de meiu ambiente, liuhusi NDA, National Designated Authority, sira maka suporta ba iha ita-nia, ba iha Autoridade Protesaun Sivíl. Portantu, treinamentu refere apoiu fasilita husi CVTL, UNDP, UNEP, Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál, no partisipa husi funsionáriu APC husi munisípiu 13. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.